Nyob zoo ib tsoom mloog thiab ib tsoom saib txhua leej txhua tus, los peb rov qab sib cog mloog ib zaj dab neeg yav ntuj puag thaum ub ntev loo los lawm, tej laus ib txwm yeej piav, ces kuv yuav muab los piav rau peb sawv daws tau mloog txhawb peb lub sij hawm. Es los peb ho los mloog ib qho tas laus los ntawm npawg Tooj thiab ib pheej nkawd, tso peb mam li ho mloog zaj dab neeg txuas ntxiv mus. Nyob zoo sawv ntxov npawg Tooj, koj tab tom muaj dab tsi os? Ab, koj hais kuv los npawg ib pheej, kuv tab tom yuav mus puag tom taj laj thiab, ua cas tsw qab tag npaum li no. Koj ua dab tsi no? Kuv ces tab tom kib qhov niag nqaij npua, xyaw txiv lws no tiam sis khub lub niag yias thiab, kuv tseem tab tom kuam kuam no na. Cas koj yuav tsis paub li los kuv mam qhia ib lub vib thi lawv tias xais lab no na, no mas secret li Meskas hais xwb os. Kuv qhia koj, lub yias koj kib tag na, nco ntsoov a, kib tag ces tej me kua roj kua kub nyiab sawv taws kub ces nqaij nws khub koj lub yias ces puas yuav qhia na yom? Ua, dab tsi paub ces qhia xwb los mas, qhia seb kuv yuav ua li cas. Kuv lub yias no mas kuv muab kuam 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 nti xim tag li na. Phooj ywg zoo npaum no qhia los qhia thiab tiag. Lub yias no na, koj muab kiag ib qho dej kub kub tsawv tsawv coj los hliv kiag sab hauv ces koj muab kiag daim ntaub viv xwb na, thiab qhov xab vus hliv kiag rau koj muab tso kiag ces ib pliag ces daim ntaub viv muab ntxais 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 ces lub yias cia li noo tes koj so ces mus huv huv li xwb thiab. Tsis nyuaj rau koj yuav kuam yuav kos mus li koj lub yias cia li ceeb muag tag li lauj koj na. Ua li ntawd thiab ntag. Ha seb peb tej no lam kawb kawb tsaig no xwb tab sis peb kuj paub tham mas xaj thiab. Ntawd kuv mus lawm, seb ua seb tau li cas. Cas tseem tsuj qhov no thiab. Qhov no yog dab tsi na? Quav los dab tsi? Lub niag ko yog lub niag taub daj es puag ta kuv niam hais tias qaub lawm na muab coj hliv pov tseg ntawm ko na. Tseem tsis nco qab tias muab coj pov deb zog tseem muab tso ntawm qhov rooj ko koj tseem tsuj thiab lauj. Kuv xav tias yog quav no ha, yog taub daj xwb tsuav cas mus lawm. Qhov uas ib pheej thiab npawg Tooj nkawd tau tso daj tso luag ntawd qhov ntawd tsis yog lam hais, yeej muaj tseeb. Yog nej ua li nkawd piav ntawd ces nej lub yias yuav tsis muaj qhov kom kos na. Es ua tsaug ntau los peb ho mloog zaj dab neeg txuas ntxiv mus. Thaum ub ntev loo los lawm, nyob rau lub zos Hav Tsawb, muaj ib tug tub hluas lub npe hu Thoj Pov. Nws niam nws txiv tuag tag, nws nrog nws tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd nyob. Nws niaj hnub sawv ntxov mus tua nas tua noog los noj xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub nws txawm mus deb zuj zus zuj zus lawm, ces nws mus txog ib lub hav. Lub hav zoov ntawd yog ib lub hav zoov nuj txeeg ntsuab xib xiab, muaj tus dej tsaws tsag ntshiab si teev yees ua ib lub pas dej ntws mus rau puag nram qab roob. Ces txawm muaj ib lub pas tsis loj pes tsawg, ces txawm muaj ob niam laus niam hluas tuaj da dej nyob rau nrad. Ces Thoj Pov txawm cia li mus nyas xauj thiab ntsia mus ntsia los, ob tug me hluas nkauj ntawd yog niam laus niam hluas, mas zoo nkauj tiag tiag li. Tsis tau pom dua ib tug hluas nkauj yuav zoo nkauj npaum li ntawd. Ces Thoj Pov thiaj li nyas ntsia thiab nyas xauj, ces ib me ntsis nkawd tawm thiab nce saum ntug hnav tiab ces npaj ces nkawd txawm sawv kev mus tsev, ces Thoj Pov txawm cia li nyas thiab raws nkawd qab. Ces lub sij hawm Thoj Pov raws raws nkawd qab los txog ib lub me nyuam zos, muaj li tsib lub tsev, tsis muaj neeg li. Lub zos hav zoov ntawd nws ntsuab xiab xiab, tej me nag me noog yam zom zaws, mas kho siab zim thiab lub me zos ntawd nyob ntsiag twb to. Ces Thoj Pov raws raws los txog ntawm ntug zos ces Thoj Pov txawm cia li nyob ntawd lawm, ntshai tsam lawv ho pom los yog thawj thawj zaug uas Thoj Pov pom ib lub zos zoo li ntawd xwb. Ces Thoj Pov txawm nyas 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 ces nkawd mus nkag rau hauv tsev tag. Ces Thoj Pov twb paub hais tias lub tsev uas ob tug hluas nkauj ntawd nkag mus yog lub twg lawm. Ces Thoj Pov thiaj li tos tos yuav tsaus ntuj xws li 7 moos, es lawv tab tom tsau taws ncho pa luj lug thiab tib neeg los teb los twb yuav tag thiab ntsiag zog lawm. Ces nyob nyob ib pliag ces Thoj Pov txawm cia li nyas mus rau ntawm tog tsev, ces Thoj Pov thiaj li xauj ntawm qhov tsev mus rau hauv. Ua cas tus hluas nkauj ntawd yuav zoo nkauj ua luaj li. Tus niam hluas ces ib nyuag me zog, tus niam laus mas loj tau zoo nkauj thiab lub me ntsej muag mas dawb mos nyoos thiab me caj ntswg soob xais, ob sab me plhu mas muaj kab lias tom txwv nkawd, mas sab me npab mas ntug ntoob, mas lub cev yiag ntxiag zoo nkauj tiag tiag li. Yeej tsis tha qab peeb li, lub sij hawm ntawd ntsia lub ntsej muag mas ci nplas, zoo nkauj cuag tej me paj hmab paj ntoos ua tawg tsiaj kiv tom tej me nra roob nra hav, ua rau Thoj Pov lub siab qaug laim thiab nyob tsis tus, txawm tias yuav sawv qhov chaw ntawd ntev npaum li cas los Thoj Pov yeej tsis nco qab tsaug leeg li. Ces ntsia mus ntsia los ib pliag nws tawm plaws nraum zoov, ces Thoj Pov txawm cia li ib nyuag mus kev nrov ces nws feeb hlo los ntsia. Ces nws ntsia hlo rau Thoj Pov, ces Thoj Pov cia li ntshai nws thiab ib nyuag yoob, ces Thoj Pov txawm cia li ua ib nyuag ntsoos zog. Ces nws ntsia kiag Thoj Pov ces nws, o, sim neej no tsis tau pom dua ib tug tub hluas uas yuav zoo nraug cuag li Thoj Pov thiab lauj. Ces nws ntsia ces nws thiaj li ib nyuag feeb hlo, zoo li nws ua ib nyuag zoo nkauj zog tig rov qab los ntsia rau Thoj Pov. Ces nws cia li tsis nco qab muab nws tais niag kua ntxhais ntawd hliv lawm, nws txawm cia li nqa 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 ces nchuav me ntsis me ntsis rau hauv. Ces Thoj Pov txawm hais tias, Tus muam, koj tais kua ntxhais twb nchuav lawm na. No ces nws thiaj li ib nyuag feeb hlo mus nws luag, ces nws thiaj li muab tib nchuav no puag nrad, ces nws thiaj feeb hlo ces nws thiaj li noog Thoj Pov hais tias, Tus me nraug Hmoob, koj yog leej twg thiab koj nyob qhov twg tuaj? Ces Thoj Pov teb nws hais tias, Kuv nyob puag tim lub roob xiav xiav uas ntsia pom ploj loog ploj loog puag tim ub, deb heev li. Ces tus me hluas nkauj Hmoob ntawd thiaj noog hais tias, Tus me nraug Hmoob, ua cas koj yuav nyob deb ua luaj? Cas hnub no kuv mam li pom koj, es koj tuaj dab tsi ntawm no na? Ces Thoj Pov thiaj teb rau tus nkauj Hmoob hais tias, Twb yog kuv tuaj yos tua nas tua noog, es kuv tuaj tuaj, es zoo li muaj txoj hmoo, kuv thiaj li tuaj pom koj ntag. Ces tus me nkauj Hmoob thiaj li teb rau Thoj Pov hais tias, Es tus me nraug Hmoob, koj lub npe hu li cas no? Qhia rau peb puas tau na? Ces Thoj Pov teb hais tias, Kuv lub npe hu ua Thoj Pov no. Es koj ne, tus me nkauj Hmoob, koj lub npe ho hu li cas thiab? Os, kuv los, kuv lub npe kuv niam lawv muab tis hu ua Nkauj Ntsuab no. Ces Thoj Pov teb hais tias, Zoo kawg mas. Ha, ua cas kuv tuaj pom nej lub zos ntawm no thiab pom koj, zoo nkaus li kuv lub siab thiab kuv tus kheej ntawm no yuav ua rau kuv muaj qab hau thiab ua rau kuv zoo siab heev li. Es ua li ntawd ne, kuv tuaj nrog koj tham puas tau na los? Ces Nkauj Ntsuab teb hais tias, Tau los mas Thoj Pov, kuv twb tsis muaj dab tsi ua thiab, koj tos ib pliag, kuv muab cov kua ntxhais no hliv tag kuv mus hauv tsev, kuv mus ntxuav me ntsis tais diav, kuv mam li tawm tuaj nrog koj nyob na. Ces Thoj Pov teb hais tias, Ua li ntawd mas Nkauj Ntsuab, kuv mam nyob no tos koj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, Thoj Pov thiab Nkauj Ntsuab nkawd kuj tau ua nkauj ua nraug, thiab nkawd sib hlub thiab sib nyiam heev li, ua rau Thoj Pov cia li tsis los tsev tau ib lub hlis. Thiaj li ua rau Thoj Pov nws niam ntxawm thiab txiv ntxawm thiab cov kwv tij nyob rau hauv lub zos txhawj thiab nrhiav Thoj Pov heev li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Thoj Pov niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thiab lawv cov kwv tij kub sab laj ces lawv tias ntshe yog Thoj Pov ntshe yuav mus ua li cas lawm xwb. Txawm peb yuav ua dab tsi los tos txog lub rau hlis tso, es seb puas pom nws los. Yog tias tos tos tsis pom los thiab no los peb yuav ua li cas peb mam li ho ua, es ua siab ntev tos me ntsis. Ces Thoj Pov thiab Nkauj Ntsuab nkawd thiaj ua nkauj ua nraug los tau peb lub hlis txwm nkaus lawm. Ces Thoj Pov thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, kuv tuaj nrog koj nyob li no tau peb lub hlis lawm. Kuv tsis tau xa xov mus rau kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv, tsam lawv txhawj txhawj txog kuv li. Es kuv hais rau koj hais tias kuv yuav rov qab mus tsev, es kuv mus hais rau kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv paub tso, thiab kuv yuav mus npaj nyiaj thiab yuav tuaj xaus tshoob xaus kos thiab coj koj mus nrog kuv nyob. Ces Nkauj Ntsuab teb li no rau Thoj Pov hais tias, Thoj Pov, koj puas paub hais tias kuv tus kheej kuv lub cev ntaj ntsug kuv twb muab rau koj tag lawm. Koj nco ntsoov hais tias koj mus koj txhob dag kuv, koj mus koj yuav tsum rov qab tuaj coj kuv mus nrog koj nyob nawb. Koj puas paub hais tias thaum sawv ntxov no, lub caij no, lawv sawv ntxov los tuav cos zom zaws, es koj sawv ntxov koj yuav rov mus tsev. Koj nco tib ntsoov hais tias ntiaj teb no kuv tsis tau pom leej twg, ntiaj teb no kuv tsis tau muaj dua leej twg, kuv tsuas pom koj, kuv tsuas muaj koj xwb. Nco ntsoov hais tias kuv tsuas tos koj xwb. Mus ces maj maj mus, es maj maj tuaj, Thoj Pov, kuv nco koj. Ces Thoj Pov thiaj hais li rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, koj yog ib tug hluas nkauj uas zoo tshaj plaws uas kuv tsis tau pom dua li. Thawj thawj tug kuv pom yog koj, thawj thawj tug uas kuv nyiam thiab kuv hlub yog koj. Kuv mus lawm, kuv mam maj mus thiab kuv mam maj tuaj, es nco qab ntsoov tos kuv nawb. Ces Nkauj Ntsuab thiab Thoj Pov nkawd thiaj li tau tuav ob txhais tes ua rau nkawd ob lub siab dua rhe ntawm txoj kev uas sib sib hlub los tau peb lub hlis, es yuav sib nrug nyob rau hnub ntawd. Ces Thoj Pov cia li los lawm, ua rau Nkauj Ntsuab lub siab twb lawv Thoj Pov los lawm, ho Thoj Pov los lub siab tseem nco ntsoov Nkauj Ntsuab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, ces dua rhe nkawd txoj kev nyob ua ke thiaj li tau sib nrug nyob rau lub sij hawm ntawd, ces Thoj Pov thiaj li tau rov qab los tsev lawm. Ces lub sij hawm uas Thoj Pov los txog ib nrab ke ntawm lawv thaj teb kab tsib, Thoj Pov los los txog ntawd, nws txawm pom ob yav kab tsib nyob rau ntawm ntug kev. Ces Thoj Pov thiaj li khaws muab ib yav kwv muab ib yav tev noj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, muaj ib tug tswv nws ua cov kab tsib ntawd, cov kab tsib raug nyiag tag nrho ib nrab. Ces lawv thiaj li txib tau ob peb tug tib neeg tuaj nrhiav thiab ntes tus tub sab ntawd. Ces ua cas tab tom tom thawj Thoj Pov ho los ntsib lawv ntawd, ces pom Thoj Pov nqa ib yav kab tsib thiab tab tom noj ib yav kab tsib. Ces lawv txawm hais tias, tus neeg tub sab ntawm no, niaj hnub tuaj txiav kuv cov kab tsib noj, tus tub sab ntawm no txawm yog koj ntag los? Ces Thoj Pov hais tias, nej hais dab tsi li ko? Kuv tsis tau yog neeg tub sab na. Ces tus tswv ntawm cov kab tsib hais tias, koj tsis tub sab, ua cas koj tsis hais kuv, koj cia li txiav kuv cov kab tsib no noj? Tus tub sab ntawd txawm yog koj ntag. Ntes no ces lawv txawm cia li muab Thoj Pov ntes thiab coj Thoj Pov mus rau phuj yej npaj. Ces thaum mus txog tom phuj yej npaj, lawv mus hais lawv kuj muaj puav pheej. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Thoj Pov thiaj li tau swb, lawv thiaj li coj Thoj Pov mus kaw lawm. Ces nyob tau xya hnub tom qab no, phuj yej npaj tus tub los puag nram nroog los, ces nws thiaj los txog. Ces phuj yim npaj hais rau phuj yim npaj tus tub ntawd hu ua Looj no hais tias, Ua me tub Looj, koj twb los txog lawm los? No ces tub Looj thiaj li teb rau tub Looj txiv uas yog phuj yim npaj hais tias, Txiv, kuv los lawm os. Kuv mus tau peb lub hlis ntau no, kuv niam neb nyob zoo pom? Ces phuj yim npaj thiaj teb rau phuj yim npaj tus tub hu ua Looj no hais tias, Koj niam thiab wb los puav leej noj qab nyob zoo thiab mas. Ces nyob nyob ib pliag, tus tswv kab tsib ntawd thiaj li tau nqa ib qho nyuag khoom plig tuaj pub rau phuj yim npaj, thiab thiaj li nrog phuj yim npaj tham hais txog yuav mus hu Thoj Pov cov kwv tij tuaj hais rooj plaub ntawd es yuav muab nplua nyiaj. Ces lub sij hawm uas phuj yim npaj thiab tus tswv kab tsib nkawd tham tiav tag, ces tus tswv kab tsib ntawd thiaj li mus tsev lawm. Ces tub Looj thiaj li tau mus noog tub Looj txiv uas yog phuj yim npaj hais tias, Txiv, nej tab tom tham txog dab tsi, hais txog tub sab tub sab no es hais txog leej twg? No ces phuj yim npaj thiaj li hais rau nws tus tub hais tias, Ob peb hnub los no, tus tswv kab tsib cov kab tsib pawv zuj zus zuj zus li lawm, tsis paub hais tias yog leej twg tuaj nyiag tus tswv cov kab tsib. Ces tab tom lawv mus lawv ho mus ntes tau, lawv coj tuaj rau kuv puav leej muaj puav pheej tib si. Nws nqa rawv ob yam kab tsib, ib yam nws tab tom muab noj noj yuav tag. Ces kuv thiaj li noog nws npaum li cas los nws hais tias nws tsis tau nyiag, nws khaws xwb. Tiam sis twb tau puav pheej, nws nqa ib yam kab tsib thiab ib yam tab tom noj noj. Yog li ntawd nws thiaj swb txoj cai, kuv thiaj coj nws mus kaw lawm. Tiam sis ob peb hnub tom ntej no yuav hu nws kwv nws tij tuaj, peb yuav hais rooj plaub no, thiab yuav muab lawv nplua me ntsis nyiaj coj mus them tus tswv cov kab tsib no. Ces tub Looj thiaj li teb rau tub Looj txiv hais tias, Ua los, txiv, tus tub sab no lub npe hu li cas? No ces tus phuj yim npaj uas yog tub Looj txiv teb rau tub Looj hais tias, Nws lub npe hu ua Thoj Pov no. Ces tub Looj thiaj li teb rau tub Looj txiv hais tias, Ha, Thoj Pov? Ua txiv, Thoj Pov no puas yog nyob lub zos Hav Tsawb tid na? Ua, yog mas me tub, nws hais tias nws nyob lub zos Hav Tsawb tid no. Ua txiv, Thoj Pov nws yog ib tug neeg zoo. Koj puas nco kuv sab ceg uas kuv mus tsis taus kev no twb yog kuv mus saib phauj thiab yawg laus nkawd puag pem Xiav Khuam los, es kuv los txog tom lawv daim teb, muaj yav niag ntoo ntog pem los tais kuv sab ko taw. Kuv saib thiab hu npaum li cas tsis muaj leej twg hnov, ces thiaj li pom ib tug tub hluas hu ua Thoj Pov no. Nws hnov ces nws thiaj li los, ces nws thiaj los pab kuv thiab muab yav cav ntawd nyom tshem tawm mus. Thaum uas nws tshem yav cav ntawd tawm los kuv sab ko taw ntawd nws sav kuv mus tsis taus kev, thiab nws hais rau kuv hais tias, Tij laug, koj mus tsis taus kev, kuv mam li ev koj mus tsev. Koj puas nco lub sij hawm uas nws ev kuv los txog tod nej tuaj coob coob qw zom zaws? Kuv thiaj li noog nws hais tias, Ua tsaug tus kwv, koj lub npe hu li cas? Nws hais tias, Kuv lub npe hu ua Thoj Pov. Ces kuv thiaj li noog nws hais tias, Koj nyob lub zos twg? Ces nws thiaj teb kuv hais tias, Kuv nyob tim lub zos Hav Tsawb tid os. Es kuv txiv, koj puas nco qab tus tib neeg ntawd lawm? Nws yog tus tib neeg siab zoo, nws yog tus cawm kuv txoj sia. Kuv txiv, kuv xav hais tias koj txhob muab nws kaw. Yog thaum lawv tuaj hais lawm koj noog twb zoo. Kuv xav hais tias nws yuav yog neeg zoo, nws yuav tsis yog ib tug tib neeg tub sab. Ces tus phuj yim npaj thiaj li hais tias, Me tub, kuv nco tau lawm me tub. Kuv saib nws mas tsis ntxim nws yuav yog ib tug tib neeg tub sab. Kuv tsuas yog muab nws kaw thiab tos thaum nws cov kwv cov tij tuaj mam li hais nws rooj plaub xwb. Vim lub sij hawm ntawd kuj muaj puav pheej nws tuav rawv ntawm txhais tes, mam li noog thiab mam li xwj seb ho zoo li cas mus me tub, txhob txhawj. Ces nyob tau ob peb hnub tom qab no Phuj Yaim thiaj li tau xa xov mus rau Thoj Pov cov kwv cov tij. Ces lawv hnov hais tias Thoj Pov mus nyiag lawv cov kab tsib es mag kaw lawm. Ces Thoj Pov niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv cov kwv tij zoo siab heev hais tias Thoj Pov nws tseem muaj txoj sia nyob. Thiab Thoj Pov tus txiv ntxawm thiaj li hais tias, Ab, Thoj Pov twb tsis tsim nyog yog ib tug tib neeg tub sab li ntawd thiab na, ua cas nws ho mus nyiag lawv cov kab tsib ua dab tsi thiab ne? No ces lawv thiaj sib tham sib tham, ces thiaj hais tias cia mus hais rooj plaub seb yog vim li cas tiag tiag. Ces lawv thiaj tos tos twb tsis tau txog lub sij hawm uas yuav mus hais Thoj Pov rooj plaub, lawv twb ho muab Thoj Pov tso los tsev lawm, vim lawv ntes tau tus tub sab uas nyiag tus tswv ntawd cov kab tsib lawm. Tus nyiag tsis yog Thoj Pov, yog dua lwm tus lawm. Ces lawv thiaj tau thov txim thiab lawv kuj tau kho me ntsis nyiaj rau Thoj Pov. Ces Thoj Pov kuj tau me ntsis nyiaj nqa los tsev thiab los txog tsev cov niam ntxawm txiv ntxawm thiab cov kwv tij lawv kuj quaj thiab hlub Thoj Pov kawg nkaus nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces twb dhau los tau rau lub hlis lawm. Ces Thoj Pov niam ntxawm thiab txiv ntxawm thiaj li nug Thoj Pov hais tias, Me tub Thoj Pov, koj mus zoo li cas, ua li cas es koj thiaj li raug ntes? Ces Thoj Pov thiaj li qhia rau niam ntxawm txiv ntxawm lawv hais tias, Txiv ntxawm thiab niam ntxawm, twb yog kuv mus tua nas tua noog es kuv mus puag tim lub nyuag roob xiav xiav tid, kuv mus dhau plaws lub kwj ha tid ces kuv mus pom ib lub zos. Ces kuv thiaj li mus tham tau ib tug hluas nkauj, ces kuv thiaj li tau mus nrog nws nyob tau peb lub hlis. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Ub, kuv tsis nco qab qhia nej lawm, es kuv yuav rov qab los tsev los qhia rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm neb thiab cov kwv tij, es peb npaj nyiaj kuv yuav mus coj nws los ua kuv poj niam. Ces kuv los txog tom ntug kev ces kuv txawm pom ob yav kab tsib, ces kuv txawm cia li khaws noj. Ces tom thawj lawv tuaj ntsib kuv, ces lawv ntsia kuv tua ob yav kab tsib, ces kuv thiaj li raug ntes nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm lawv thiaj li hais tias, Tsis ua cas me tub, koj twb los txog tsev lawm, ces zoo, tsuav tsis muaj teeb meem rau koj. Ces nyob rau hnub ntawd mus rau tag kis thaum sawv ntxov qaib qua zom zaws, ces Thoj Pov thiaj li sawv ntxov ntxov yuav mus rau puag tim Nkauj Ntsuab, vim twb tau rau lub hlis los lawm, xyov ntshe Nkauj Ntsuab ho tu siab rau Thoj Pov los yog li cas lawm. Ces Thoj Pov thiaj li nqa rab hneev thiab nqa ib rab riam, ces Thoj Pov thiaj li sawv kev rov qab mus saib Nkauj Ntsuab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nag los los heev thiab dej hlob hlob lawm, ces Thoj Pov mus ces hla tsis dhau tus dej ntawd lauj. Ces Thoj Pov mam li xeem txiav xyoob coj los txuas ua lub phuaj es yuav nkuam kom dhau tus dej ntawd, mas thiaj li mus tau txoj kev tid mus rau puag tim Thoj Pov tus hluas nkauj uas yog Nkauj Ntsuab lawv lub zos. Ces Thoj Pov thiaj mam li txuas tau lub phuaj ntawd thiab nkuam dhau mus rau sab tid, ces nws thiaj li mam mus. Thaum nws mus txog tom lawv lub zos tod twb tsaus ntuj zuag lawm, ntsia ntawm tej qab vaj tsib taug pos huab niab, tsis muaj qaib tsis muaj npua quaj thiab tsej li lawm, ntsiag to nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces Thoj Pov ntsia ntsoov pem, tej me tsev los nyob ntsiag twb to. Thoj Pov mus ze zuj zus ze zuj zus ces plaub hau mas xob zuj zus, cas tsis hnov ib tug tib neeg hais lus los yog tsoov txhuv los yog npawm taws, es hnov tej suab no li yav tas los uas Thoj Pov tseem nyob thiab tseem nrog tus hluas nkauj ntawd nyob rau lub zos ntawd. Ziag no tsis zoo li yav tas los lawm. Thoj Pov thiaj li mus ze zuj zus ntawm tus hluas nkauj ntawd lub tsev. Ces Thoj Pov thiaj hu tias, Nkauj Ntsuab, koj puas nyob tsev lawm os? Nkauj Ntsuab, nej puas tseem nyob hauv tsev na? Ces nyob rau lub sij hawm ntawd qhov rooj qhib qeb no ces, ces Nkauj Ntsuab cia li sawv tsees ntawm lub qhov rooj, tiam sis ntsia tsis pom lub ntsej muag li vim tias cev khaub ncaws los dub nciab ho lub ntsej muag los dub nciab, ntsia pom tsis tseeb. Ces niag tuag ntawd txawm cia li hais tias, Koj tuaj los Thoj Pov, los tsev os. Ces Thoj Pov ib ce tshee nas ces Thoj Pov teb hais tias, Kuv mam los. Ces Thoj Pov nkag mus rau hauv ua cas tsaus ntuj nti xwb, nws ntsia kiag ntawm tus ncej tag ua cas ho muaj lub nruas khuam rau ntawd thiab. Ntsia mus kiag puag pem hauv tag, ua cas muaj lub txaj nees nyob rau pem thiab. Ub, ua cas Thoj Pov xav hais tias, zaj nuav tsis zoo li zaj ub lauj. Thoj Pov xav hais tias yuav sawv khiav kiag los ub, ua cas muaj ib tug tib neeg sawv ntse ntsoov ntawd thiab, hais lus ua cas qeeb tsawv tsawv ho pheej muab cov niag plaub hau coj los npo lub ntsej muag, yus ib nyuag ntsia kom khav khav los yus ntsia tsis taus, ces yus pheej saib mus rau hauv av ntau es ua zeem muag ntsia xwb. Ub, lub sij hawm ntawd tsis pom qab yuav ua li cas li ces Thoj Pov thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, cas koj tsis tsau taws kom pom pom kev na? Nkauj Ntsuab hais tias, Nyob li no xwb, tau los mas pom me me li no xwb os. Ces Thoj Pov hais tias, Li no es tsaus ntuj nti xwb es kuv muab taws ntxiv rau kom pom pom kev nawb. No ces niag tuag ntawd hais tias, Ua li koj mam muab koj nawb. Ces Thoj Pov thiaj li sawv tsees mus vuag tsuag tsuag cov taws ntau tsawv li plaub tsib tug coj los muab tsij tsuag tsuag rau hauv qhov cub, ces tshuab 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 ua Thoj Pov mas txog siav qhi xwb. Ces tshuab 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 cig plaws ces Nkauj Ntsuab tib tsuag kua lwj rau, ces cov niag kas npau xi rau hauv ces tuag kiag lawm. Ces Thoj Pov thiaj li ntsia ub, ua cas kas npau xi ho nrov plij plej plij plej hauv qhov cub. Ces Thoj Pov rov qab tshuab heev tshuab heev cig plaws, ces Nkauj Ntsuab rov qab tib tsuag kua lwj rau, ces cov niag kas mas npau xi ho nti cuaj tsi ho qhov cub tuag ntais thiab. Ces Thoj Pov ntsia ntsoov ub, tej lub ntsej muag ho dub nciab ho lub qhov ncauj o o loj loj, mas tig loo los mas tus nplaig mas puv nkaus lub qhov ncauj. Ces nws cav hais rau Thoj Pov hais tias, Thoj Pov, kuv txaj txaj muag rau koj es ntu no kuv tsis nco qab ntxuav muag, kuv ceb ceb muag li, es kuv tsis tshua ntsia koj, koj txhob xav li cas os. Ces ua rau Thoj Pov mas ib ce tshee na ho twb tsis xav ua neeb los lub hauv caug thiab txhais niag tes mas niam tshee cuag li tab tom sawv neeb ntag nawb lub sij hawm ntawd. Ces Thoj Pov thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, kuv dim dim zis li, koj nyob kuv mus tso zis tso kuv mam rov qab los. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Thoj Pov los hnav niag ris thiab ces sia txoj niag hlab sia siv ntev tsawv thiab. Ces Nkauj Ntsuab hais tias, Tsaus tsaus ntuj lawm, kav liam tsis tso mas, yog koj yuav tso ces tso kiag ntawm phab ntsa ces kaum ntawd xwb. Ces Thoj Pov tias, Ab, koj tsis txaj muag los sis na? Kuv li kuv txaj muag lawm, ces kuv mus tso sab nraud kuv mam los. Ces Nkauj Ntsuab hais tias, Tsis tau na, koj mus ub ntsis koj khiav lawm na. Ces Thoj Pov thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Yog koj tsis ntseeg kuv ces muab kuv txoj hlab ntawm no rau koj tuav. Txoj hlab no yog tsis khi kuv lub duav ces kuv yeej hnav tsis tau ris, kuv yeej mus tsis tau qhov twg li. No ces Nkauj Ntsuab hais tias, Yog los mas, yog li ntawd mus tsuag tsuag los nawb. No ces lub sij hawm ntawd Thoj Pov tawm plaws sab nraud muab txoj hlab rau Nkauj Ntsuab tuav kiag ces Thoj Pov mus kiag ntawm qab tsob ntoo ces txoj hlab tab tom txob ntua ntawd xwb lauj. Ces tab tom muab niag raj xyoob uas mus kwv kwv dej puag nram hav dej los muab pheeb ntawm tsob niag ntoo tus niag nkhib ntawd. Ces Thoj Pov thiaj li ub tab tom muaj lub niag raj xyoob ntawd ntag lauj. Ces muab nqa no ub tseem tshuav dej hauv no ces Thoj Pov thiaj li muab tsa, ces muab hliv ces zoo nkaus li tso zis nrov tib tauj tib tauj thiab os. Ces Thoj Pov thiaj li muab txoj niag hlab khi kiag rau ntawm tus niag ntoo uas nyuam qhuav hlav mos mos ntawd. Ces Thoj Pov cia li muab niag ris quav loo zawm kiag duav ces tuav kiag duav ces ib sab tes fiav ib sab tes khiav lauj. Khiav ces ncaj qha no rau puag nrad ces hla cov niag hav tauj hav muas txhov nrad ces ya tej niag ntxeev liaj khwb twg los tsis hnov mob li lauj. Ces Thoj Pov cia li tso sa ntws los lauj. Lub sij hawm ntawd ces tus niag dab tuag ntawd thiaj li rub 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 txoj hlua. Ub, ua cas tsis txawj los li ne? Ces tus niag dab tuag ntawd thiaj li hu Thoj Pov hais tias, Thoj Pov, Thoj Pov a, Thoj Pov, no los ub Thoj Pov tsis hnov lauj. Thoj Pov xyov nws twb dua nws qhov twg lawm lauj. Ces nws thiaj li sawv tsees ces tig loo caum lauj. Caum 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 ces hnia Thoj Pov ntxhiab ces caum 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 caum, Thoj Pov mas nyob ob lub roob nws nyob ib lub hav, ua ua ib pliag, Thoj Pov nyob ib lub roob nws nyob ib lub hav xwb lauj. Ces Thoj Pov ntsia nram qab ntuj tib tug ho hnav khau hla liab khau hla dub khiav tib tug fab taw nro ho ntsia ntsoov tuaj rau Thoj Pov ces Thoj Pov ua qhov ncauj ntsej muag xes tas li lauj. Ces khiav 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 Thoj Pov txog ib lub hav nws txog ib lub roob saud lawm xwb lauj. Ces Thoj Pov khiav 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 dhau plaws lub roob ntawd ces nws twb txog ib nrab roob lauj. Ces Thoj Pov khiav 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 txog kiag tom ib daim teb ces tab tom muaj ib niag yawg nplog tuaj mus ua zog rau Hmoob, Hmoob ntiav nws no na. Ces nws mus txog tod ces nws mus saib saib ua cas tsis yog Hmoob yog nplog, ces nws thiaj li mus hais tias, Aib, qhov haib qhoib npawm deb, haib qhoib xuav caub npawm es caub pais au nab mas haib haus dwb ntawd. Ces nws yawg nplog ntawd los kuj mloog lus thiab, ces yawg nplog ntawd kuj tias, ces nws yawg nplog ntawd kuj hais tias, Daib no ces yawg nplog thiaj li mus nqa dej tom tsev teb lawm. Ces Thoj Pov thiaj li muab kiag nplog lub niag tsho thiab txoj niag phuam los pav kiag saum taub hau tuab tuab ces Thoj Pov thiaj li rau rau siab npawm npij npawj npij npawj ib pliag ces nws los txog ntawd nws txia ntshis ua ib tug txiv neej ces nws thiaj los nug rau Thoj Pov hais tias, Phoj xiaus, koj puas pom ib tug tib neeg khiav los ntawm no na? No ces Thoj Pov taw taw tes tias, Phub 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 no xwb. Ces nws cia li fee hlo nrov tsuag lawm lawm xwb. Ces Thoj Pov hle hlo niag nplog ntawd lub tsho thiab txoj phuam pov rhees ntawd ces Thoj Pov thim loo los. Ces Thoj Pov khiav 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 los txog tsev, txog siav qhi ho ua ntsej muag xiav lus xwb. Ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd thiaj tias, Ua cas los me tub? Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Thoj Pov thiaj ua tib zoo piav qhov teeb meem uas Thoj Pov ntsib ntawd los rau nws niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mloog tag. Ces tus txiv ntxawm thiaj li txiav loo xyoob coj los phua tsuag tsuag muab hiab ntxaij coj los txhos kiag ntawm qhov rooj. Ces Thoj Pov nws txiv ntxawm thiab niam ntxawm lawv thiab hais rau cov kwv tij lawv thiaj li teem neeb kiag ces thiaj li ua neeb qab plig ua neeb kho Thoj Pov thiab caiv tsis pub Thoj Pov tawm mus sab nraud li ib lub xyoos. Ces txij li thaum lawv ua neeb kho Thoj Pov tag, nws kuj nyob nyob dhau ib xyoos nws kuj tsis muaj dab tsi. Ces nyob nyob tom qab no Thoj Pov kuj ho yuav poj niam lawm, muaj ob tug me nyuam. Ces muaj ib hnub Thoj Pov thiab cov phooj ywg lawv rov qab mus laij hav zoov. Ces lawv txawm laij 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 mus txog lub zos qub puag thaum ub uas Thoj Pov tuaj tham hluas nkauj nyob rau ntawd. Ces Thoj Pov tsis nyob twj ywm ho Thoj Pov txawm hais tias, Ub, lub zos no lub zos puag thaum ub kuv tuaj tham hluas nkauj no. Ces cov phooj ywg tias, Ub, koj tus hluas nkauj thaum ub koj tham yog Nkauj Ntsuab puas yog, Thoj Pov? no ces Thoj Pov tias, Yog mas no lauj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Thoj Pov txawm nce ntoo mus rau saud, txawm de de txiv nyuj kub. Ces txawm hais lus hauv qab ntoo tuaj hais tias, Thoj Pov, ua cas ntev no kuv mam li pom koj, cas koj siab phem ua luaj li? Ces Thoj Pov ntsia ntsoov hauv qab, ub, ua cas nyob hauv qab ntsia ntsoov Thoj Pov lauj. Ces Thoj Pov tshee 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 ces tuav ntoo tsis ruaj ces nws txawm cia li plam pes ces kiv pes luas rau hauv ces Thoj Pov cia li mus lawm ntsiag to, tsis hnov lub xov lub moo li lawm. Ces txij thaum cov phooj ywg lawv khiav los txog tsev ces lawv thiaj li tos tos yuav tsaus ntuj tsis pom Thoj Pov los ces lawv thiaj li sab laj rau Thoj Pov cov kwv cov tij cov niam ntxawm txiv ntxawm ces hmo ntawd lawv thiaj sab laj thiab taws rau tuaj nrhiav Thoj Pov ib hmos. Ces tuaj txog nrhiav nrhiav kuj nrhiav tau Thoj Pov lub cev, Thoj Pov kuj poob mus tsoo ib lub pob zeb, nws kuj tau tag sim neej. Thiab nyob rau lub sij hawm ntawd nws tus hluas nkauj Nkauj Ntsuab thiaj tau coj Thoj Pov mus nrog nws nyob thiab nkawd kuj tau mus ua txij ua nkawm raws li uas nkawd kuj tau cog lus tseg thiab kev nkauj kev nraug thaum ub. Ces zaj dab neeg dab no muab tham los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.